Amerika, fosóm Buddhist, tuáñra miliyaré, tuáñra añáre basailo. Héçe ekkán safe zone gorí do añárálla, duniyar torfóttu ar thufi do, héne na hoiyí de. Añáráre verify goró, añára te sai sai mone hoó de ítara loi zaibó, mone hoó de ítara no loi zaibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor lak lak cúkur. Tuáñra endilla fottí din cúkkurbari edún duk gorí zefor foketor fucá hóssa gorí, góror mazé wacá tonne, bana honne, honó osubida nái. Tuáñra aiyóre nizor koumolla baba sinta goró. Allah taala tuáñra yiánor dam alok dibó. Bolgá fottí din hoi, yiánor dam iman baade, iman baade, yiánottún aró dhoóñr faida de suwabor ham ar nái. Montor maincé buzí felaiyé oinno oinno cis dhoóñr beci buli. No, koumiyotor baba sinta yián duniyar mazé beci dhoóñr. Hár, yiánor mazé ehón añára ki báfiyum de, héngori ehón aní. Añí fura zibon hoót accílam, ei hóde íba niye online tuillé de, híyanor dolil di. Saiyó, toi Thailandor boithókor mazé Bangladecór Kholilur Rahmanoré Bormar uggúa dasanci buli hoó, íte ki diyé de, 1,80,000 maincór talika diyé. Bangladeci Ruáingga Bormáttu tará haçi mari genocide gorí 2017 duñrai dile, hé Ruáingga talika 8 lak Bormáre diyé. Verify goittó. Tóile híte 8 lak Ruáingga list verify goittó diyé de héçe, te verify gorí Bangali faiyé de 1,80,000. Ki faiyé de? Montor Ruáingga nam dóri kúci óiye no? Bangali faiyé de hodún? 8 bosór verify gorí 8 lak maincór bútore 1,80,000 faiyé. Te hín loibó hoiyé de. Hín loibó hoi ki no hoó? Hon zagat diyum de, hon górot rakíyum de, ki tar furan bíçat, furan górot, tar furan mal di félaiyum en hoiyé né? Kessú no hoó, clear ekkán no goré. Ar loi zaibó de manúic hín ki Ruáingga, ki Bangali, híyano clear no goré. Abe hon aiyó, híyan de Borma añárar ekkán dec, añára bole hórai no fari buli, tará ettefak ói, haçi mari, añárare dóngco gorí, Bangladecór fiçót tuli diyé de. Héçe bóle añára zaite abbar tattú añára inquiry gorá foribó, verify gorá foribó, yián ki hotá hoiyé de. Añár górot añí zaiti verify asé? Te íte yián ki hoiyé de? Añára duniyare azzur gorí aroz goijjíle, ó duniyai, añára hóde human being, añára hóde insán. Insanore no goré de endilla zulum añárare gorér. Borma military junta óti eddikka fosóm Buddhist, tuáñra miliyaré, tuáñra añárare basailo. Héçe ekkán safe zone gorí do añárálla, duniyar torfóttu ar thufi do, héne na hoiyé de. Añárare verify goró, añára te sai sai mone hoó de ítara loi zaibó, mone hoó de ítara no loi zaibó, tar loi bogawot goijjé de ítara no loi zaibó. Añáre maittó ailé, añí ulla tar loi mukabela no tíaiyum né ki? Tíai diba tar loi bogawot goijjé hottú hoiyé de. Híyano de diya ei yó hoór. Min Aung Hlaing e 1,80,000 confirm gorí faiyé de, hín añí aníyum. Kintu Bangladecóre hoódde toré manúic ziín giyé goi, hoódde háñttan córai tarár bútore fadde óile hín no aníyum. Bana bóle ARSA, RSO, ze honó uggúa guruf héne Bormar sorkar loi up down goijjé. Tó tuáñra Mogor fuain no né, military fuain accíla de, hátiyar dóijjila de, Mogor fuain no né, Ruáinggare maijjíla de. Hé tóile hín hare mari felaiyós? Ruáinggar fuaindóre bola zuri dóri na loi giyé de. Tuiyó de bola zuri kuliyó loi zor, tor ei tó golor. Baade oinno gurufot asé né, hóbor dóiya accíl né, bad dóiya accíl né, hín uddá dóribi buli hoilí. Tui Mogor fuain no né, laka laki ere, military fuain ehóno asé, hátiyar dóijje de. Te taráre keén goijjós? Taráre kessú goijjé né honó? Ar ehón aró só, te aró ki hoó só. Tóile Bangladecór Jomat Islam, uggúa boro powerful, uggúa de asé tará giyariya dol. Toi híbaye hoódde, Cinar zibá Communist Party uggúa dol Bangladecót tará loi boitók goijjé. Uán ekká fissá gorí dibo. Bot. Bot, bot. Fissá gorí de no báman. No báman hoi híyan hoóre no.